Mukuru kwa Ruben. Rimwe iria itura riria rihutitio ni mututhuko wa murimu wa Cholera. Na igeri-ini ria kunina murimu uyu, Minister wa ugima wa mwiri Mairu acerera aikari. Icera-ini riake auma na mburugutu iria hihi iguteithiriria kunina mututhuko uyu. Gicagi kia mukuru kwa Ruben kuri na riboti 67 cia murimu wa Cholera. Mburugutu ici cia gutheria mai ma kunywa na ma guthambia indo iria ciothe uraruga nikio kirigiriria kia mbere kiria thirikari ireheire aikari ya mukuru kwa Ruben guku Nairobi. Mita nini tu kuma haria mburugutu ici heanirwo ni thukuru wa mundu kiumbe wa Tinas. Mbica cia mwaraho wa mai ma giko nicio iratutunga. Thukuru uyu wambiririo mwaka wa 2015 na wari na arutwo 600 hindi iyo, no umuthi uyu thiite ugithiraga ugakinya arutwo 140. Gitumi kinene kiri giko. Juzi hii compound yote ilikuwa imejaa maji, tena ilikuwa imechanganyikana na sewage, harufu ilikuwa mbaya. Kiumia kimwe mbere ya thukuru cihingitwo guko ciana itire na gwa guthomera. Tulikaa chini kama walimu wote, tukaongea, tukasema tufanyishe mtihani kwa haraka. Mtoto wangu hata anahara, nikafikiria ni hiyo kole imemshika, kumpeleka hosi, nikaambiwa hapana. Icigo ingi iria itangathitwo na murimu uyu ni mwena wa Umoja, Kawangware, Kibra, Mukuru kwa Njenga, Mukuru Kayava, gatagati ga kungi. Hau kabere Minister auma thibitari-ini wa Kenyatta na hea Kenya mwihoko wa kuhukia murimu ucio. Mamwe ma makinya maria makinyukitie ni kuhinga mikawa ya Jacaranda na San Valencia. Ona kuri uguo, mukawa wa Jacaranda urauga no urathie na mbere na motungata maguo na tigutire na mututhuko wa murimu ucio. Of course, not all of them will be closed. Some things can be corrected, the turnaround is easy, and therefore they continue serving food to people. Ihenya-ini ria kuhukia murimu uyu kuma kihumo, thirikari iteterithitie ati utheru niguo ngo ya mbere hari kwigitira kumana na thina uyu uria uragite andu ana riu. Ni ma thirikari ni itikite mbu ya kuria guothe kwina uhotekeku wa gututhuka kwa murimu wa Cholera. No riri no wina wigiririki wa gutheria mitaro ya kuria miberethi ya mai ma kunyuo igereire. Ngiribotera Inoro TV kuma mukuru kwa Ruben guku Nairobi, ritwa riakwa ni Winrose, wangui.